Pamiarsa, krama kaaptiang anutin surat edaran saking PHDI miwah MDA antuk ngirangin pupulan ri sajeroning parikrama agama. Pamargin punika pinaka cihna panyarengan krama antuk ngwantu pangupaya pemerintah nepasin panglalah COVID-19. Sajeroning nees panglalah COVID-19 sane ngagengang, ring galah ungkuran ring Bali, Parisada Hindu Dharma Provinsi Bali miwah Majelis Desa Adat Provinsi Bali sampun medalang surat himbauan sajeroning nabdabin parikrama upacara adat agama. Parindikan inucap wantah matetujon nees pupulan turmaning nambakin panglalah COVID-19. Sosialisasi miwah nglanturang surat edaran inucap sampun kalaksanayang, silih tunggilnyane olih Desa Dauhwaru Jembrana. Paiketan desa sampun maprakanti kasarengin baga sane mapaiketan ri sajeroning pamargin adat agama, antuk ngwatesin krama tur nambakin krama mapupul. Krama taler setata kaptiang anutin protokol kesehatan ring sajeroning maparikrama. Satgas Gotong Royong Desa Adat setata nureksain saha nyelehin taler ngicen pangweruhan majeng krama, mangdane utsaha puniki sida manggih sakadi napi sane kaptiang. Satgas Gotong Royong Desa Adat Dauhwaru terkait pelaksanaan prokes atau kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh masyarakat. Jadi selalu itu atas pantauan oleh Satgas. Kemudian masyarakat yang melaksanakan yadnya, panca yadnya, itu selalu melaporkan kepada Satgas kegiatan yang akan dilaksanakan, sehingga Satgas selalu untuk memantau kegiatan-kegiatan yang bersangkutan. Satgas Gotong Royong COVID-19 Desa Adat Dauhwaru tios ngicen pangweruhan taler ngicen sembako majeng krama sane nglaksanayang isolasi terpusat tur kaptiang sida nangiang manah miwah motivasi krama mangda digelis kenang. Riasa, Bali TV.